Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango babe dongolasu. O dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Nonyola joela sulabunba wenge dimalalanga. Okalata Ezekiel bepasi mwalalo na belalo. Mwembamlonde dom na mo. Ndena dimalanga mo isele bisodi longe mwenge ebuya na minei okalata su njeti kise amwenjam. Njeti kise amwenjam umwe wamse ya nabiso musunge tango amatata noye kusa umse namo Jeso o mabanga nopo Jeso o mabanga nopo Jemindise ya mwenjam osi suba ponindedi Munam seda mengele tatan nupepe kamo atiti Jeso o mabanga nopo Jeso o mabanga nopo. Masuma mabena wa Yehova lubala lunge Nyena numatimbiselemu ya umongo penya idibate Nyesangwa lambute numasubelepe kata moyo mwa jongele lasu Tatana sangu Bola biso epolo Nadide e alango osuele biso Nadiwele siyamona meya masuma mdi Yena di sonta nemo na bola nemo na la Yesu Kristo. Amen. Ezekiel bepasi mwalalo na belalo mwembadom na mo otene tila bena bise babona Yehova sango mona wene nasi dolisan kweda mota bobe nde na nyabobe esele mange amao abelunge. Binyo esele so. Esele mange amanyu mabobe a ndabwa Israel. Onyolanje loma wono tete. Amen. Bona tete na bona yeye. Mun mwemba, mwende mwemba, mwa mwendi, mwandolo, ni peti sepe momene. Yehova loba, mde amalumeye, bona bato mwendi. Abise babo, mona babona, asidolisane kweda motabobe. Asidolisane kweda motabobe. Ngayena diso amombo ano biso. Obe bolo basu babobe. Dititi diso di mapuleye biso kwedi otangate. Amombo ande biso. Tonabo bobe basu. Na di pita di dongamen. Nang aba. Nga. Jena diwele ojatelei. Yende munia mwanun sango ntambene muna bedemba bobe nongi sangola olese abolane mombamba nde aniya timba etumone sango enmo nyana atata asita atatamo na amumbamo nde atande atatamo nanga atimbae anyandolo musea mwaloba muno nyola su
Nusea mwaloba muno nyola su. Etelo bala su ke adonga mentonje onyola malunge masu. Momene anamse yalao na bolane lao otete nasu. Odinala Yesu Kristu. Amen. Etengen tete na nabolewa masoma o nyola yene yala bonbwa wenge. Masoma o nyola muyao mongo na ndedango. Abe abiso na misoma suma wele ujene owa obite midi bongo bakengenge. Na disi bwa ison to bongo. Osisi ambasane di mongo ebanja o matata nde jatele lasu. Wanu donga meno nyola lambote. Abe abiso din jabea. Na diwele jimbana wende lo balandolo. Ndena kokwa sunde emala ne biso odi bumbe. Na masosme owa nyola mikusa na bana banyue. Masosme wanyola mambo wa masu. Masosme wanyola mwemba mongo. Onyola mwemba mongo. Onyola mwemba mongo. Sosme wanyole kombwasu na waso wekino ate. Na mwendi mongo muwele sibe ya matongo maomese. De banabongo. O miundi mese. Bawele jemba muyao mongo. Na bola mlima ojatele tungwe anangia mdi mongo msangi. O Kristo Yesu nyabindea. Amen. Tete anamsebinyo. Amen.